Hai, welcome back to our channel, gengs. Ini mama udah depan rumahnya mertua dan ini mau berbagi sayur buat mertua. Jadi ini ada tanaman semangka yang iseng-iseng berhadiah. Mama tabur gitu aja di pot kecil, ternyata tumbuh. Dan Inang pengen nyobain tanam semangka juga. Sama ini ada daun singkong KW. Dah, sarangi. Dan ini mama mau bagi-bagi kale ke mertua ya. Jadi aku kasih dua ini deh. Ini bagus yang dua ini. Tuh, bagi daun singkong KW. Sama mertua juga pengen si melon. Watermelon, semangka. Nih, kalian lihat. Semangka kita semua keluar nih. Lalu ini semua biji semangka yang main mama tabur kemarin tuh semuanya nongol. Ini nongol 2, ini nongol 2, dan itu nongol 3. Luar biasa deh. Mantap banget. Main asal tabur doang. Ini sih namanya apa ya? Iseng-iseng berhadiah ya. Sama abang juga ternyata ada nabur di tempat biasa kita tanam semangka dan itu juga nongol semua, gengs. Nah, ini semangka. Jadi abang juga rupanya main asal nabur aja kemarin pas makan. Ini udah nongol kan? Tuh, ini 4 daun, daun keempat masih kecil banget. Dan ini nongol lagi. Amazing, luar biasa. Ini yang bagus ya. Aku nggak tahu kasih 3 kali ya. Karena kan mereka itunya besar, apa mau ngasih ke orang lain juga silahkan deh. Si Inang. Ini semua nongol, nggak tahu gimana kita mau nanamnya nih. Tuh. Sip. Bagi-bagi sayur. Tuh. BTW, mama boleh panen di kebunnya Inang. Ada selada, ada wortel segala macam. Yuk, kita kasih ya. Oh, itu di situ. Inang ada di kebun. Halo. Hai. Bitteschön. Halo Erika. Danke. Hey. Wow, cool. Danke. Ich brauche mehr Platz, gell? Das ist der 3 Stücke. Sehr gut, danke schön. Da muss ich die werden groß. Das ist Grünkohl. Okay. Genau. Und den kann ich im Topf lassen, den Grünkohl. Kannst du oder größerer Topf vielleicht umtopfen? In einen größeren Topf. Ja, Genau. Topf. Ich habe, schau mal Erika, ich habe Wassermelone gegessen. Zum Spaß habe ich einfach so reingetan. Die sind alle raus. Ja. Tomaten, keinen Chili, alles was ich von 2-3 Jahren probiert habe. Nah, ini kalian lihat wortelnya ini udah nongol, gede banget. Udah bisa. Jadi memang harus diperhatikan baik-baik ya. Dan ada geht auch, glaube ich. Selada. Ja, Blödsinn. Wow.
Nimmst du ganze Kopf oder nur ein paar Blättchen? Schneid hoch. Na, okay. Komm, hat sie ja noch viel. Okay. Jetzt. Die Pflanze ist so durstig. Da kannst du pflanzen, da kannst du gießen. Und dort die Pflanzen kannst du gießen. Nicht schlecht. Ja, nicht schlecht. Gross. So, schön, ja. Mantep. Bikin bakwan sayur. Guck mal. Wah, ini so hübsch. Nah, las masuk, danke. Cakep banget. Berpasir-pasir. Kok cuma satu yang besar ya? Ay. So. Ich weiß nicht, wo das steht. Wah, ada satu. Gede. Bikin bakwan sayur butuh wortel yang banyak, ya kan? Ini dia nempel-nempel satu sama lain nih, deket-deket. Ada lagi. Ada lagi yang gede. Cari lagi yuk. Yang besar satu lagi. Ini kayaknya besar deh satu ini. Kayaknya. Enggak ya? Ini nih. Ini kayaknya sih. Coba. Kecil. Yumi-chan demen banget ngemil-ngemil wortel. Ini kayaknya besar ya yang di pinggir ya. Ini besar, gengs, di pinggir. Wah. Asik banget loh panen wortel. Sip, ini kita udah dapat banyak wortelnya. Karena kita demen banget makan ote-ote ya. Bakwan sayur atau bala-bala gitu. Tinggal beli kolnya aja sih. Mantap. Ih, rimbun sekali ini. Wortel kita di rumah daunnya masih kecil, jadi dia belum bener-bener keluar gitu. Sayang sekali. Nah, kalian lihat. Wow, cakep banget ini wortel-wortelnya. Jadi barter sayur kita ya. Wow, cakep. Ini gede banget yang satu ini. Ya udah, kita udah panen selada, terus panen wortel. Mantap. Ini Abang Kocik lagi mainan air, siram-siram dia.
Jadi malam ini kita mau bikin makan malam simple pakai selada aja. Ini Inang ada cabut yang untungnya kayak gini, gemes banget. Kesukaan Yumi-chan, kesukaannya Kidos ini, ngambil-ngambil wortel dari kebun. Tuh, mantap. Cuci tangan dulu ah. Mana Bang Kocik? Lui. Mama cuci tangan dong, sini. Sini. Oma udah siram-siram, kamu ngapain ngangkat berat-berat? Satu lagi. Udah, bitte nicht so schwer heben, bitte. Luar biasa. Ini kita barter sayur sama Inang. Ini bawang putih semua, ini bawang putih. Kita di rumah ada 4 atau 5 tanaman bawang putih gitu, juga udah keluar kayak gini. Ini bakalan jadi bibit untuk tahun depan ya. Tuh, sehat-sehat ya kalian. Ya. Sehat-sehat. Dan ditawarin Inang lagi yang ini yang merah kesukaanku. Ya udahlah, aku cabut deh. Beberapa biji. Karena kita mau bikin selada pakai ikan tuna gitu. Mantap nih. Tambah. Satu keranjang sayur dari kebunnya mertua. Kalian lihat ini. Susu papa. Lagi ngambil coklat aku sama Bang Kocek. Tuh. Jadi ini untuk bikin bakwan sayur, gengs. Fresh from garden, itu banyak banget. Dan ada selada-selada, ini kita mau makan malam salad pakai ikan tuna. Tuh. Mantap. Thumbs up. Buat thumbnails dong. Segini kali. Ya? Pas. Sip. Ayo pulang. Aku mau bilang thank you for watching. Sarang ya, geng. Sorry.